Nabi Allah, Nabi Rabbi, ya Rabbi, ya Allah Rabbi, batuan kita Nabi Muhammad penghulu kita, wahai sahabat, tulan saudara, assalamualaikum, dengarkan salim, dengarkan hadis saudari muslim. Mantasabahai jobi kaum min apa wa minum dengan nyoraji. Siapa maniru atau menyalin maniru pada napasuna ranca. Oh, tetapi melanggar ada josara kalau dipikir dia agak-agak mere Islam nanti tinggal dia wajah. Kalau ditinjau kepada sejarah Islam dan ada di Indonesia 90% bilangan jiwa. 10% bagamulua, tapi sekarang lah balia batimba. Ini silam makan berkaca oleh karena si malang di kita talampau. Lanya tu kumayan den merupakan nambala sungguh ilanane rambut itibaro, tapi karajonyo gane mengacau dipadurikan saja segala kanda tidak nyoetong sara atas sara tidak peduli orang Jawa asana pasula pekanda walau dipaga suko merampas. Sama muda dunia dikisai semakin tua semakin diampai baru tabului takkan di lantai obat ini itu. Janganlah dipakai sedang lana ramai bawa bapiki
ramaya Ya la ya Allah ala ilai dia in illallah dia la ini adalah Tuhan aku Urabi'inamu Al-Yamad itu adalah yuradi Imaka desabana bali orang nasu Adana kulipa Ay Allah di dalam nagari Wadahai makama Adina dalai wahai usaha nabati Wadahai langsung Darul dengarkan de oleh Musa wa tujuh Ori itu oleh cerita Hiyo nabi yudai junjungan Kita iyo ay sahabat Adenan langsung Darul dari kami aduh apa lagi rekan kami adalah saudara atanyo adalah sinar iyo barapi Allah rombari naba anamo adalah tanyo lah dilayangkan adimu koba asamu nesti tapi untuk odenan dekat kami ba aduh mentolan iyo tanyokan ala desa bantan acako iyo masalah dedenyo tubur adenan mentolan antanyo dengan mampir iyo tolan Rasul bakuli ala deba dagi adenan deba uretu ulanyo dalai kuli sabalum bakuli alaya poda olunyo dalai dagi sabalum badagi yang anana poda Uluanyo denan iyo balumure apo banadau Uluanyo dalai tulang sabalum tulang apo banadau Uluanyo iyo malane pade abana iyo tulang ba atanyo dalai Allah katarangan iyo kakami ba aduh iyo la depan alasana la denala anati ala denanyo dadu oh ilala iyo la ilaha illallah dia mulai mulai Nabi Muhammad alaihi Rasulullah da illallah ala ahla dari tolan sudah dia mulai Mala bulu kudu kami mandahanganyo da illallah ala
Sebelum di Jawa tolan batanya dia mulai sebelum kami sambut gayun nanti Buddha illallah ala sabarlah tolan bue samin taruh samin taruh kami akan bau mari pengajian sapa tajuk karena pengajian pada kita adalah penting sekali agama Islam agama kita adalah surah lajo taga kodena ado di dalamnya adalah tinggal di kita akan mengamalkan saja ayo wainan saudara adalah ayo malah sungguh oleh nak kami iyo tarangkan para karo tubuh ko untuk menjadi oleh palito sulu iman lainan goyang ay untuk iyolay tago oleh anak tubuh o katudiyo nyo nabi o kabalakang usaha olah dicintolai ordinale baru nyo tubuh o kana dalam diri olah di manobana o hidup lenyo mati o hidup lenyo mati nak kami diotarangkan o tubuh dahionan kasar ditinggal iyo kanisan o tahun dan balari o pandai iyo bajalan ay tubuh dahionan kasar oleh kan letando saja oh itu di dalam oleh nan sabananya oh tubuh lainan halus oh jadi dia namanya ulah di tubuh nan kasar oh tampe la diamnya oh tubuh nan halus di dalam iyo takuru oh sakit lejo padi oh inyo dahio mananggo tibu diomba itu besabu tibu dilawi itu bagantu kalau nyawa kan mulu ado basabab ado bamulo dari Nur Muhammad asal mulonyo disipat Tuhan tempat letaknya dindai Tuhan lada mulo adonyo kadun sendiri alada Tuhan mangatur dijadilah
oleh katokalamnya tadirilah insan di dalam cahaya. Arpanyohan yang sudah nyata anayun bagara balon layado ditiwikan sifat Tuhan kita, ditiwikan sifat dengan samparono. Di situ insan omang konyo jago tercanggang insan kepada dirinya dipandang sawatu pun tidak ada wakatu itu nak kami tarangkan. Aladana kayu yoda Muhammad yoda nalai sarato insan Allah John Muhammad alada tada pedi min salah adalai sado itu baru yo dijadikan Tuhan. Waktu itu ada pedi kiro ada pedi tili jumato kapalo wanyo nanda pela memangnya bui saja wanyo nanda pe emanya bui saja Muhalifatul wadisi sudah menerangkan bahasanya Tuhan tak ada misalan. Kadini ni sangku ala de bana la kaki ala de bana la tangan ala de ten ala tapin ala de siapu ala de manggara agarika dalaiman yo de la mama yo lai dengan nyo pangulus saratu alim yo alim dengan tuanku la kapado ayah jo ibu onde kami membincang jalan alemu nan kami bincang syariat tarikat jangan basilah mari pasamparo notara supaya dapat diku pasapandai pandang kita wakatu mati onde dirikan nyawa kepada nurani di situ janjang kita naiki aladalaya pandang la rumah ladana akan ladiuni ode arati ladanya rumah yodena kami yode tarangkan bukannya rumah debati yang berparah adalah hanya rumah itu jadi kiasan Ustaz Josipan yang keputusan ada pun Muhammad dengan jotuan Allah dende itulah orang alasan bijaksana langkah batalita putu yalah badahan tasa kadimanunu Muhammad di situ Tuhan Allah kapadulai salai nyawa berpula yang ombak kotibu oleh jangan tagaman dende pidung mandiati janganlah hilang apabila hilang pidung mandiati negalo samonyo kita pandangi alai tantu pangana iyo kamari pai alai dari nantara namu masuk duri dende soal pengajian sekian di bari sekian ulu daripada kami itulah pengajian mungko denarami yo begitulah malayo kaelonyo adenalah bungari kode batambayo malam jo adenalah tanah tambah malam adenalah tebana tambah siro dalai tadi dosana kita yo sudah lema yo masang tanyo itanyo iyo nantilah yang kanan lah dinimu konan lah basamu Allah sabahana yo diuntukkan yo deka kami nambah dua idenan bunilah detanyonyo denan sana banta cako masa Allah yo denyo tubuh iyo lenan to
tolan tanyo oleh nampe olah di luar iyo de tolanan maraso ode ya itu kulit jo daging yo de lai urek yo jo tulangnya enan ditantang itu bana kini danan tolan tanyo kulit sahabalum de ba kulit yo de lai apa yo dahulunya ida kyo sabalun de badagang apa bana dahulunya ode lai urek sabalum ba urek yo de lai apa yo dahulunya itulang nan sabalun tulang ode lai apa yo dahulunya itulong de jaleka dari kami yo nambah dua ide malan pade bana la de nana tolan de batanya ode lai yo ini yo penjawaban yo dari kami yo nambah dua idang adang de kambana ode lai ini penjawabannya ini jawaban dari kami ode kini ko kulina sabalun kulit ode lai ko yo dahulunya ya itu padunan hakikat nyoyo sifat Tuhan nan di sana ode lai ko yo de namanya yo danga yo de kampuro ya itu nampak namu azim ode lai itu yo de namanya ide maana dan nyo azim ode lai danga yo de kampuro ya itu dan lai kabasaran lah dari Tuhan dan naso ode lai itu yo penjawaban mulo yo de pertama ide nani bilangan kedua ode lai memang kena 20 dang adakan banalah dengan ini yo jawabannya ode lai daging sebelum badaging ode lai apa yo dahulunya ipadu hakikatnya sifat Tuhan yo dahulunya yaitu nan baryo namu hakim sifat Tuhan yo lah di sana ide maana denyo hakim yo itu taguh sama tomato ode lai itu yo penjawaban yo bilangan yo nang kadua adenan de ko jalenan la dia tolan de sudaro ode lai urek sebelum urek yo de lai apa yo dahulunya bernama de kawiyo sifat Tuhan yo dahulunya maana nan kawiyo ode lai danga yo de kampulo ya itu dengan kekuatan lah de padunan tubuh kita ode tulang sebelum de batulang yo apa bana yo dahulunya dengan padu hakikatnya sifat Tuhan sama tomato ia itu bernama dengan muhyum itu yo dahulunya maana nalah de muhyum memang hidupkan maananya ode sama to yo de nyo hidup yo tubuh yo nang kasanang ko dengan nalah de ko jale tolan yo nambatanyo ide kanda ala babari la tanyo la banal jawab apulo ode ko ampe nan tolan tanyo yo ampe pulo yo panjawabnya ide labi hila denyo indak bakurangi indak apulo ode lai tantu yo de selapan mungkin akan debatanyo ode batanyo yo agak skip ada sapatan ala jodoh kasih hinar yo de barapi yo de lai kami yo kabatanyo iyo danga de kambana de nanini de buninyo ode lai danga yo danga bana yo de lai yo se yo karang nangko ini melatanyo dari kami yo nambah dua masalah tubuh dengan lai kanala kami tanyo elana nampela nan di luar dengan kami yo de pareso nani tantang ni tu bana de kami kini nan maraso ay masa Allah kuli jo daging de lai urek nan jo tulangnya kelakuan kuli ode lai apa kelakuannya kelakuan daging ode lai apa kelakuannya kelakuan
Anda nyurek yo bagaimana caranya? Ada kelakuan denyo tulang yo bagaimana kelakuannya? Ini dalam iyo sembahyang yo di waktu nalimo. Ada lain minta yo panjalasan yo dari tolan yo de saudara. Ini nanela jadi tu. Ode selapan mama sang tanya. Ini ngala sinegala hormat. Minta tolan yo de panyato. Ini cuma de sakit. Ai dari kami nambah dua. Ikini balagaelo. Ode nambah ayo mangkusero. Ini begitu malagaelonyo. Baru buang johari lalaru inyo jo. Tambah malam, tambah sero, Tambah nyolama di dangah talingo. Mari diara jual lagu sero. Lagunya ini jo kalau dikira Jual lagu Minang, jual lagu Minang, iko namanya. Sedelapan aman cubohnya pulau. Kanda babari balaku pulau. Tapi nyodek kami balain caronyo. Mari kita bari sadon nado pasanang hati, pasanang hati di dalam dado. Akan ganti hiburan panjagokan mato. Inilah jadi itu. Dari kami udah bahadur. Diranta iyo nama panjang namanya banala jelo-jelo. Dan melo kita pun tadi ambil saja lah kapaguno. Inilah dari desilapan adalah jadi caranya. Adalah joko tadi tolan yodan Allah bagara pulo. Adalah tantunannya kami ala dengan kabagara pulo. Adalah gara kadi buwe panjago kan mato. Kecimpung paminan mandi kuci kapan lamenan kato. Tapi tata jopati tiala dari orang ala tua-tua. Garam dia pamato tigo tabuang di tengah jalan. Laputia huban yo di kapalo mambuwe sumbayang sangi panyagan. Oh iyalah. Ai